Thiko ya mbere ya kabeni ya thiko igire ya Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga gitaro-ini kia Rift Valley ya rugongo. Imwerekeirie nginyagia kaunti-ini ya Turkana kuria tabanirie micemanio na ya muingi ari imatha-ini ria kura cia githurano kinene kia mweri ukite. Kuma gicigo-ini bunge gia Turkana irathiro taoni ya kumana kurikireria na mucemanio munene taoni-ini ya Lodwar. Odinga ni okiriire mung'ethaniri wake wa ngwataniro ya Kenya Kwanza William Ruto makiria kumana na miario yake akiuga ati Odinga akoretwo agiitigira guthii githurano-ini nikio aretha ciigwatio. Sasa tunapeana notisi kwa wale tunakwenda kushindana nao. Juzi niliona yule jamaa akijigamba ati yeye anaweza kushinda baba. Ati yeye hako na watu nini baba anaogopa. Nataka ajue kwamba baba hawezi kuogopa. Niambia yeye kwamba alete watu yake. Watu wetu wanakufa kila wakati. Hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu. Odinga uria kwa ihinda iraya akoretwo akiamukira unyiti mbaru munene kuma muingi wa kaunti ino nieranĩire gukang'ethanira na uhaguku wa ugitiri uria ukoragwo gumeire kaunti ya Turkana. Wagi wa mai matheru undu umwe na ng'aragu hamwe na mathina mangi makoragwo magithinia muingi wa kaunti ino. Nimesikia Jeremiah akiongea hapa, analia mambo ya maji. Sasa iko miaka 60 tangu tupate huru. Watu wakakuma bado wanalia na maji. Hiyo ni aibu, si aibu? Si aibu? Haimaliziki miezi 6, 3, 4 tu tutaona kama maji iko hapa. Shida ya maji katika sehemu ya Kakuma, sehemu ya Lokankai, sehemu ya Nasinyono, sehemu ya Tulokichogyo, tutamaliza shida ya maji katika Turkana County. Odinga agithingata muingi wa kaunti ino gukamunyita mbaru githurano-ini giukite nieranĩire gugathondeka mibango ya kugitira na kugacirithia urimi wa mahiu ma ikaria guku niguo kumahotithia kwimathira uboco wao na makiria guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Tutafanya mambo ya kusaidia wale wafugaji ambao wana mifugo. Tunaleta kitu kinaitwa livestock insurance, bima ya mifugo, ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo inakufa, unalipa pesa na insurance. Mwena-ini wake munini wa Odinga mathakaro wa tinda kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tabanirie mucemanio na ikundi itiganite cia atumia kaunti-ini ino na mathingata gukarugama na ngwataniro ya Azimio la Umoja githurano-ini giukite kwona nio mari na kioneki kiega kuri muingi wa bururi. Na baba kia ina ngurani na NHIF kuri bagakorwo ina mbeca na kwe mundu uri bagagacoka agatiria akirwara agakora ndena pandu angikate. Baba kia igukorwo ya andu mothe no ro tarabuta kwiribira thirikari ikariba kaba tuguthingatage tugiceria mbeca icio. Thiko ya kere Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ni agathie na mbere na mihango yo mathu wa kura gitaro-ini kia Rift Valley ya rugongo. Muthenya wa rucio gitanywo gwikinya kaunti-ini cia West Pokot, Elgeyo Marakwet na kaunti ya Baringo. Ngirivotera Kameme TV kuma Lodwar kaunti-ini ya Turkana. Jitagwo Mwaura Wagunya.